Nawr, wy'n licio paratoi'n hwrgi ychydig bach yn wahanol i'r arfer. Dwi'n just roi hwn yn y ffwrn fel mae e. Dwi'n licio tynnu'r coesau o ddiar ar y deryn. Ac wedyn ni, mi'n ffynno fod yn coginio'n well a mae'n coginio bach yn gynt. Nawr, os ych chi ddim yn siŵr siwt i wneud hwn, mae'r ateb yn syml. Gofynnwch i'r cigydd i wneud e. Fydd e yn wneud hwn mewn cwpl o eiliadau i chi. Nawr, mae'n well gen i treulio bach o amser nawr yn paratoi'r goes yma, yn hytrach na trio torri fe pan mae wedi coginio cael y cig off amser ni. Achos mae'n lot o sinews yn y goes yma. Fydd yn golygu pan ni'n torri fe ar ôl iddo fe coginio, bydde fe'n lot haws a sy'n mynd i chi stroffaglu gyda darnau bach o sinew sydd ddim yn mynd rhaid galed. Dyna ni, yr asgwrn allan, ac yn lle'r asgwrn dwi am roi stwffing i fewn. Felly mae'n mynd i garw i siap, a pan dorri ni drwy hwn nes mlaen, bydd y stwffing a'r cig yn berffaith gyda'i gilydd. Right, stwffin. Be well na stwffin catre. Mae e'n rhwydd, gwyliwch hwn. I ddechrau, torri cennin yn weddol fan a ychwanegu at y menyn yn y ffrimpan. Mewn ffrimpan arall, brownio'r cnau pinwydd i ychwanegu blas. Ychwanegu'r lleigeiron a'r brigyll sych at y cennin. Gratio dau ewin o arlleg a'i gymysgu. Tynnu'r ffrimpan oddi ar y gres a rhoi'r gymysgedd mewn bowlen o frwsio'n bara. Ychwanegu'r cnau pinwydd a'i gymysgu. Gratio croen un oren at y gymysgedd, yna torri persli, coriander a thym yn fân a'i ychwanegu. Panen a pipur i ychwanegu blas, a dau wy wedi curo i feindio'r cyfan. Pan mae'r stwffin di oeri, i deini ar y cig. Selsig yn y canol, a hain arall o stwffin ar ei ben. Nawr, dyn ni'n mynd i glymu hwn, a i lapio fe mewn ffoil, a coginio fe wedyn ni ar wahân i'r frest, achos mae'n mynd i gymryd bach llai o amser. Newch yn siŵr bod y cortin yn dyn fel bod y goes ddim yn agor wrth iddo fe rostio. Iro ffoil gyda menyn, pipur y halen, cyn lapio'r goes yn dyn ynddo. Na ni, mae hwnna'n reit syml ac i wedi gwir mae'n flasus dros ben. Triwch hwn, mae werth yr affaith. Right, y frest. Na ni, wedi tynnu'r coesau. Sy'n golygu wrth gwrs pan mae hwn yn coginio, mae'r gres yn mynd i fynd mewn o dan y brest, a hefyd mae'n gallu coginio'r ochrau mae'n gynt na bysau fe sy'r goesau yn sownd yno fe. Yn ofalus, gwahanu'r croen oddi ar y cig er mwyn rhoi lle i'r menyn. Nawr, cyn symud ymlaen i'r cam nesaf, mae'n bwysig bod chi'n golchi dwylo a cadw popeth yn lan pan ych chi'n trin y twrci mam sy'n Dolig, achos mae gwemyn bwyd yn beth mae'n chi watcho. At y menyn, dwi'n ychwanegu perlysiau ffres, pipur du a halen, cyn gratio zest un lemwn. A mwy o flas, ychydig o paprika a cymysgu'r cyfan. Dyna ni'r menyn yn barod, a rheswm arall dros wneud hwn yw gan bod ni'n tynnu yr asgwrn yn cefn allan o'r aderyn yma, allai ddim rhoi blasau i fewn yn yr aderyn wrth iddo fe rostio. Felly mae hwn yn rhoi mwy o flas hefyd wrth iro. Nawr, un peth allai weithio chi, mae o werth paratoi hwn y diwrnod cyn Nadolig. Achos y cyfanswyr chi'n ei wedyn, wrth gwrs, i roi hwn syth i fewn i'r ffwrn. Mae e'n rwydd. Cofiwch 20 munud i'r pwys ac 20 munud drostodd. Ond prynwch thermometer bwyd. Fyddai'r y tymheredd y cig fod yn 80 gradd Celsius i fod yn saff. Rhaid te, mae'r twrci yn y ffwrn yn rostio
a mae'r llysiau wedi glanhau. Yn syml iawn, dwi'n mynd i gael tatws rost, moron, panas, sbrowts, a dwi'n mynd i rostio'r ein mewn siwgr a perlysiau yn aradeg a fydden nhw'n feddal ac yn neis iawn ac yn felus, a maen nhw'n mynd yn gret efo twrci. I ddechrau, rwy'n torri'r llysiau yn ddarnau gweddol o seis. Nawr, ydych chi wedi laru ar bita llysiau, plain, syml, eisiau ni rhywbeth arall gyda nhw? Wel, mae hwn yn syml. Dwi'n mynd i berwi rhain ychydig bach, wedyn ni roi nhw mewn mêl i garmalaeth nhw ac yna gorffen off gyda hades sesame. Mae hwn yn gwneud lot o wahaniaeth i'r blas. Wi'n lyco gwneud yn sbrowtsi trwy just torri nhw'n hanner, i berwi nhw ychydig bach a cadw nhw'n grimp, a wedyn ni roi cig moch dyn nhw sydd wedi cael eu grimpio hefyd. Mae hwnna yn rhoi lot mwy o flas i'r sbrowts yma. O cofiwch, pwydwch o roi halen pan ych chi'n berwi nhw os ych chi'n rhoi cig moch dyn nhw. Nawr, ar gyfer y shallots, yn syml iawn, wy'n gadw nhw'n gyfan. Rhoi nhw'n mewn i'r ffrim pan gyda siwgr brown, chydig o thyme, pipir, chydig o halen, a wedyn ni just gorchuddio nhw gyda chydig o ddŵr. Na ni, cam nesau i'r rhain, dod nhw i'r berw, a wedyn ni mewn i'r ffwrn. At y panas, ar ôl i coginio mae chydig mewn dŵr berw, toddi menyn yn y ffrim pan a'i ffrio. Ychydig o bipur a halen, cyn teini mêl dros y cyfan. Oh. Ar ôl i'r mêl garmaleiddio, ychwanegu hadau sesame at y panas, cyn i troslwyddo i din a'i rhoi yn y ffwrn i rostio nes yn eiraidd. Nawr, nôl at y sbrowts. Wedi'i torri'n hanner, i gylchuddio gyda dŵr a dod i'r berw. Mewn ffrimpan ar wahân, torwch ddarnau o facwn yn fan a'i ffrio nes yn grimp, gan roi ansawdd crensiog i'r hen sbrowts na. Y moron nawr, wedi coginio a gwireddu'r dŵr, rhoi darn go dda o fenyn ar ei pennau. Yna papur menyn i arbed yr moron rhag sychu. Ac yn ola, yr hen datws na. Wedi coginio yn rhannol, gwireddu'r dŵr, ei sychu a trosglwyddo i din pobi gyda saim gwydd poeth. Cofiwch i deunir y saim dros y tatws cyn i roi yn y ffwrn i rostio'n grisp. Nawr, peth diwetha chi eisiau gwneud cyn Mr. Ar, wrth gwrs, yw wneud y grefi. A mae e'n rhwydd. Bysta ni fewn mynyn yw braster o trei y twrci. Dwi'n rhoi blawd i fewn yn hwnna. Mae'r blawd na wedyn ni yn mynd i cael ei gymysgu fewn. Am y twaith, mae blawr yn gallu cael lympiau pan ych chi'n dod efo mas o'r pecyn, felly hidlwch y blawr ychydig bach i gael gwared ohonyn nhw. Dipyn wrth dipyn, rhoi llwyed y ddŵr y llysiau mewn i'r grefi gan gofio i droi a'i gymysgu'n dda. Ac am fwy o flas, pidwch anghofio stoc y tin rostio. Mae'r braster wedi cael ei mewn gynta i wneud y past, i wneud y rŵ. Dwi wedi carw'r sydd yma. Mae hwn yn mynd i ychwanegu blas, lot o flas i wedi gwir, a lliw. A tra bod y grefi'n midferwi, sbrigyn o deim ffres. O, oh, drychwch ar hwnna, hyfryd. Oh, bendigedig.